Oke. Taruh suaranya. Nah, lagi ada yang dangdutan soalnya. Biar dangdut. Kenapa gua mau ke misi yang di Xianzhou dulu? Karena saya ingin Maret. Oke, Maret aku datang. Walaupun ntar lagi 2.7 ya. 2.7 sama dengan apa sih? Kita punya kamar, yeay! Punya kamar, hore! Katakan yeay, babi, katakan yeay, hore babi. Yeay, kita punya kamar bentar lagi, babi. Jadi nanti kita nggak miskin lagi. Oke, kira saatnya mau ke Xianzhou. Kenapa tuh pom-pom? Pamu? どうかしたの? Kenapa nih diam-diam aja? 今、先週ラフからメッセージが届いたんじゃが、内容を見る限り、列車の次の予定と被りそうじゃと思ってな。 Nanti ya nanti ya hutang Blobok ya nanti ya. Kita mau dapat Maret dulu baru nanti kita ke hutang Blobok, oke? Kapan? Oh, King Yuan. Oh my god. Iya, berjalan baik kayaknya. Ya. もうすぐ選手ラフで晴天演舞という典礼が開かれるんだ。諸君はラフの災いを鎮める手助けをしてくれた先週同盟の良き友 Gila, 人だ。 yang ngasih pesan langsung itu King Yuan, gila. Wah, gila. Biasanya kalau yang lain kan kayak siapa. Ini King Yuan langsung, gila. Sangat terhormat sekali. Ya boleh sih. Iya, habis dari festival Charmony langsung diundang lagi kita. Gila, jadwal kita sibuk banget ya, Mami. Aduh. Iya. Saya sedikit trauma ya. Perayaan gini agak curiga juga ini. Udah trauma sama yang kemarin ya. Itu tiba-tiba kita dibawa kemana ya gitulah. Melihat banyak pembunuhan. Oh iya sih. Ya nggak apa-apa kali Maret. Kita butuh hiburan tau. なら、お前が残って列車のメンテ Boleh. Iya benar. Aduh, sekali-kali. Anjir, Friday Saturday lu kira siapa anjir? Anjir, nama Sunday tiba-tiba jadi Friday Saturday. 演舞典礼を開催するのは現在の平和と安全を外部にアピールするためだろう。Oh iya mungkin ya. Oh. キノコニーの時だって似たようなこと言ってたじゃん。ファミリーの保護下ではいかなる危険もありません。 Langsung diikutin dong aksennya. 葬儀新暗記になる必要はない。演舞典礼は調和セレモニーのように多くの秘密が隠されているわけじゃないからな。 Betul. この典礼は帝宮と運気軍が北条の意味物に立ち向かい。 Lihat, bahkan Danheng kayaknya sangat antusias ingin ke ritual bela diri. 典礼の前後に設けられた精査巡行のパフォーマンスを除けば剣技や武術を競う大会に過ぎない。俺たちが観戦した大気やモーターボールと同じようなものだ。姫子、君はどう思う？列車の状況、そしてブラックスワンの提案を受け入れたことを考えると、 Iya. Terus gimana? 一度オンパロスで開拓の旅をして燃料を。時間的には余裕があるけど、今回の開拓の旅は特殊だから、次の目的 Oh, 地に jadi 行く nggak apa-apa nih. 列車も補給や支援の準備を整える必要があるわ。 Perlu ngisi bahan bakar dulu apa kita langsung ke bukan perhentian sih, kita langsung lanjut ke Xianzhou ち ini ょうどヘ gimana ルタ nih? が天才クラブ会員番号81のルアンメイトの取引を取り持ってくれたから、 Oh. 出発する前に銀ヌンガガプ神域から古獣の亡骸を持ち帰ろうと思って Jadi bisa kan? それを考えると Kita perlu hiburan setelah kemarin pusing. Gila, berasa bahas politik anjir di festival Charmony, Cok. じゃあラフ
フには行けないってことか。 Loh, Dan sendiri juga yang kecewa, Cok. 美月ちゃん、いい人間関係を築くためのあれこれは大人として支払わなくちゃいけない必要経費なの。 Oh, ラ jadi フが ikut. 私たちを招待して Saya mengajukan diri untuk ikut. Saya mengajukan diri untuk ikut. Saya mengajukan diri 今 untuk 考えて ikut. るスケジュールとしては、まずパムが全員をラフに送り届けて、あんたと美月ちゃん、 Rencana 列 bagus, 車の代 rencana 表として bagus. 典礼に出席する。 Oke, oke, そして oke. 私とベルトはそのままルアンメイトの約束を果たしに行く。 Siap, siap, siap. これ Diterima, diterima. それでいいか。 Diterima, diterima. Diterima, diterima. Ya, ya, ya. 意見は一致したようじゃな。なら先週ラフに跳躍する準備を始めるぞ。 Siap. Boleh. Opsional diskusikan rencana perjalanan. Kita nanya ke ini dulu. 銀ヌンガガプ神域。彼女はあそこで何を見つけようとしているんだ。これまでの古獣に関する研究が証 Gue 明している seinget gue kalau Leviathan itu kayak naga laut nggak sih? Kayak kan tapi versi gedenya gitu. Kalau di One Piece kan ada tuh kalau awal-awal kita それこそが nggak tahu 天 gitu. 才が手を出したがる領域なんでしょうね。 Tahu gue juga 科 bingung. 学がすべきなのは Emang 無知という kayak 壁に穴を開けることだ。 selangka atau seunik itu? Nggak tahu, gue juga pusing. Iya, semoga あん perjalanan まり kalian 寂し lancar が ya. らないで。面白い古獣の化石があったらお土産として Boleh. 来てあげる。 Kamu memang mami yang paling mengerti gue. Nggak apa-apa kok mami ya, nggak apa-apa ya. Semoga hati-hati ya mami Himeko. Bye bye. Semoga kalian baik-baik aja. Oke, sekarang saatnya berkumpul antara remaja. Halo kalian. 姫子って本当に分かってるよね。古獣の化石と演武伝令だったらやっぱ演武伝令の方が面白そうだもん。 Iyalah, siapa yang mau ngomongin hal yang kayak Leviathan terus teori-teori nggak jelas? いいよね。 Tahu? お前たちだけでラフを歩き回らせるのは不安だからな。 Iya deh, makasih ya. Liatin そ aja れにベ ya. ルトさんの言っていた通り、剣木の災いは収まったばかりだ。長命種も短命種もきっと未だに恐怖を感じていることだろう。将軍がこのタイミングで演武典礼を開催すると決めたのは、対外的にラフが安定していると示すために違いない。 Jadi ingin menunjukkan kedamaian. Oh gitu. 彼が招待してくれた以上、俺も旧友に会いに行くべきだ。 Anjay, teman lama. Siap. Yo wes, jom. 前来た場所にまた来ることになるなんてなんか感慨深いな。 Walaupun gue udah sering kesini sih. Ayo, kamu mau 潮 puisi 読む kan? ほどじゃないです。ただ前回先週に来た時は波乱万丈で怖かったなって思っただけ。 Ya, kecewa. 今回は誰かに脅されてるわけでも騙されてるわけでもなければ指名手配犯を追ってるわけでも貨物用の埠頭から上陸したわけでもない。 Ya iyalah, kita kan jadi termasuk salah satu aliansi paling terpercaya, anjay. めったにないよね。 Iya sih. Jangan bicara sembarangan, tahu omongan doa lo. フラグ立てるようなこと言ってるのはあんたの方じゃん。 Loh, kok gue yang dimarahin? Enggak. Tadi kan dia ngomong tadi negatif-negatif. Salah sendiri. Aing juga. Oh, yang King. Oke. Si anaknya sudah gede. Yap. Betul. Oh, anjir kita disambut cuy. 星座会ってこんなに賑やかだったっけ。なんか今日は特に人が多い気がする。お互いの声が聞こえなくなりそう。
Ramai 元 sekali. 凶は将軍に迎えを頼まれたって言ってたよね。どこにいるんだろ Gimana dia? 食器の前で待っているわ。あそこは不当のランドマークだからな。 Nunggu di sini. Depan alat penunggu. Kok ada interferan? Pepesi. Hah? う。あの二人うちらを呼んでる？ Tahu? 見た目からして Bukannya ピ dari ノコ kakak ニーの人か penakon な？ ya? Pada kesini kah? あなたたち泉州ラフには詳しい？ Cukup familiar. 多少は知っているが、 Tahu? 何か用か？ Aha. もしかしたら名前は聞いたことがあるかもしれませんが、私たちはピノコニーというところから来たんです。 Ini 今回泉州に来たのは面白い無教の素材を採取するためでして。 sebenarnya ini udah nyampe si Hanzo anjir. Ini anak gak nanya ya? うちらついこの間ピノコニーを出たばっかなんだ。 Tahu? Kita sama-sama loh. ピノコニーをご存知なのですね。いきなりです。 Objek wisata. Oh, makanan di Aurum Alley. Nah, itu rekomendasi banget. ありますか？ Ya. もちろん聞いたけど、地元の人はラフの観光スポットなんかに行く必要ある？どこもつまらな Lu いでし pasti ょ。 nanya ke orang yang berumur panjang soalnya. 気持ちはわかります。私もピノコニーのおすすめ観光スポットはと聞かれたら言葉に詰まるでしょうから。 Kalau itu sih ya だ nggak から tahu ya. こういうことは他の観光客に聞いた方がいいってわけ。 Oh gitu. この時期に来る観光客のほとんどは演武天霊が目当てなんじゃないかな。 Betul? 実際うちらもそうだし。 So. 演武天霊のことは知ってるけど、天霊のリングってまだ開放されてないよね。 Kita tamu spesial. 今回の天霊のリングは引退したラフの超大型戦艦を改造したものらしいですよ。 Emang iya? Jadi itu kayak lebih besar gitu. それはもちろん Besar-besar. 何しろ超大型戦艦ですからね。 Oh gitu. でもその戦艦に乗るには数週間後の演武天霊の開催まで待つ必要がある。かといってそれまで仕事をおろそかにする Oh わけにはいかない。 gitu. Jadi lu gabut ya? だからあなたたちにおすすめ観光スポットはないか聞いたの。 Ya. ピノコニーの日常的な無教にはない特殊な体験を探しているんです。私たちの顧客はそういう夢の泡を体験するのが大好きなので。で、ここに一番詳しいのはあんたなんだから、早くおすすめ紹介 Lah して kok gue anjir? Si Maret ini gak jelas emang. Ke Aurum ya tadi yang gue bilang. Makanan itu kan enak. 近人口の大衆的な雰囲気は宴の星 Kan, gila gue pinter banget. 大衆的な雰囲気。確かに私たちの顧客はもうスリリングの夢を十 Nah 分 kan 体験してる。 gila. Rekomendasi gue そう emang いう bagus 日 banget 常 sih. 的なものの方が彼らに感動を与えられるかもしれない。 Oh iyalah. 皆さんアドバイスありがとうございます。今から近人口に行って Ya bye bye. したいと思います。 Semoga makanannya enak-enak. Jangan lupa kasih gue gratis karena gue udah rekomendasi ke kalian. Oke, bye bye. Hai. 元凶が来たようだ。 Oh, Yan King mana? 本当だ。 Wah gila, Jenderal King Yuan kita sudah datang guys. Gila. Ayo Hoho beserta babinya. いたいた。みんなこっちだよ。 Hah? Orangnya apa namanya, suaranya ada, orangnya nggak ada anjir. Oh nih. Halo Yan King. Si Jenderal King みんな Yuan. 久しぶり。 Halo bocil. Kenapa lu? ここを離れてからそんなに経ってない気がするけど。 Lu kira kenapa あ lu? んたもしかして Kenapa? 僕がどうかした？美月さん。 Tahu tuh. 子供の成長は早いって言うけど、もしかして少し背伸びた？ Anjir, gue kira lu lagi ngomongin naon, Maret. たった数ヶ月 Tahu, 経っただけ lu だ。 kayak ngomong udah orang tua aja. 先生、何してるの？ Sensei lagi. Aduh. ごめん。最近の旅で警戒する癖がついちゃったんだ。 Iya. 私たちを
最初に出迎える人には注意しないとって。 Benar. itu concern kan itu. 僕のことも警戒してるの？ Bukan begitu maksudnya Yan King, Jenderal King Yuan. Jadi tadi kita itu emang banyak pengalaman yang harus kita lalui. Jadi kita harus gimana ya ngomongnya? 泉州に来た時に私たちを Iya. 迎えたのは Itu aduh jangan ditanya bajingan, malah ngomong ke si Pugu, malah ngomong ke King Yun Berry mah cok. Ada. 確かに警戒はした方がいいかもね。 Iya, kita emang punya banyak trauma sih. Walaupun sudah menjalani kalau di game baru berapa bulan ya? Kalau dirinya 1 tahun lebih, cok. Jadi kayak ya hampir 2 tahun lah. Sosok lah gimana gitu. 正直 Banyak trauma. こんなに賑やかなラフは初めて見たよ。 Bagus dong. 剣木の危機が去ったばかりのタイミングで演武典礼を開催するのはいささか時期尚早ではないかと心配していたんだが、今の政界の様子を見る Kayaknya lagi ada hari 将軍の perdagangan 判 atau 断は apa 正し gitu. かったようだな。 Maybe. 今ここには他の童貞に住んでる人だけじゃなくて、みんなみたいに遠くから来た人たちもたくさんいるんだ。 Gila. 何しろ Jauh-jauh ya. 演武典礼が目前に迫ってるからね。政界の利用者数が一気に増えて、運気軍の警備の仕事も手落ちがないようにって普段の何倍も忙しくなってる。 Oh gitu. 将軍が言ってたよ。ラフを災いから立ち直らせるには演武典礼が必要なんだって。武徳を示せば民の心を落ち着かせ士気を高められる。それだけじゃなくて典礼の場に UFO の客人を招待して貿易と平和を促進させることもできるから。同盟は今回の典礼をすごく重視してるんだ。なんて言ったって Yoking? 使命と要請の2つの選手がお祝いのために使者を派遣するって話したからね。Apa itu zooming Yoking? そう先生は使命が先制炭炉って呼ばれてるって知ってる？ Tungku perapian あそこ 1000 の鍛造 bintang. 技術はずば抜けてすごくて、運気軍の武器技術の 5,6 割はそこから提供されてるんだ。 Nggak dengar, 戦 nggak 士使 tahu. 命は昔から優れた腕の職人たちがいることで有名で、 Huayan. 海援将軍も傑出した職人だって聞いたことがある。はあ、海援将軍が鍛えた宝剣を手に入れられたら Oh, Jenderal 幸せすぎて Huayan ini どうに kayak かなっちゃう penempa. かも。 Oh, gitu kah? ところでこれからの予定は？ Iya, kita kemana sekarang? 立ち話しすぎちゃったね。将軍から獅神宮に連れてくるようにって言われてるんだ。 Oh, boleh. Kita pengen cerita juga yang keanehan terjadi banyak sekali yang ada di Penacon ya. 謙虚って自分の興味あることについて話してるときは一気に子供っぽくなるよね。 Ya namanya juga baru remaja. Ya. 確かにな。 Betul kan? Betul. Apa tuh? 各員集合しろ。人々を守るんだ。 Apa tuh? さっき手落ちがないようにって言ったばかりなのに、もう何か起きたみたい。 Kita ikut. 僕様子を見に行かないと。 Jenderal King Yuan, Anda itu tidak bisa kayak gitu. Kita itu tahu suka bicara sembarangan, nggak boleh gitu. 何言ってんの？ Masalahnya kita harus hati-hati, Marat. 俺たちも一緒に行こう。 Tahu, kita ikut. Harus. Nah, gitu, nggak boleh nolak. Ayo. Bentar. Oh, ini yang ada di trailer. Oh iya, gue inget. ここはいいからみんなを守って。 Anjay. Gua lupa anjir, itu gua masih tahu gelap, Cuk. Milikitan tersebut dapat memasuki status Moon Rage. Setelah musuh melakukan serangan akan menambah untung yang pada musuh yang dapat memiliki status Moon Rage. Saat lapisan Bloodlust mencapai jumlah tersebut akan membuat musuh tersebut memasuki mundur akan muncul di sana semua. Nggak ngerti. Anjir, ini 好きにできると思うな。 gimana lah?
き放つ準備。 Orang gua tadi lagi ini formasi gua lagi itu anjir. Lagi apa namanya? Buat itu apa namanya? Buat apa sih nggak jelas. Buat itu farming anjir lah. はっきりした。 Oh alah cocok. Ah ini malah lama ini. Udah auto aja udah kesini. Bilang kayak kalau tiba-tiba bertarung, mana gua tahu kalau di trailernya kan tiba-tiba muncul si Xiao. Ini kok tiba-tiba gue yang lawan sih? Tadi gue kayaknya denger suara Huo-Huo deh. Ayo semangat kalian. Kurang itu dia maksudnya. Nice. HP gue. Jangan-jangan nanti Xiao datang tapi apa tuh? Lah kabur. Yunli. Tiba-tiba anjir datang nyampah anjir. Pencuri pedang anjir. Kan gue udah bilang nyampah kan. Yang ngalahin siapa? Yang dapat siapa anjir? Oh alah. Jodoh lu tuh gak jelas. Terus gua gimana sekarang? Aurum Ale aja itu jajan. Oh alah cok. Lihat gua di 助けてくれたことにはとても感謝していますが、私たちの貨物まで押収するのは違うんじゃありませんか？ Hah? Itu IPC. そう言われましても、襲撃事件の全容が明らかになるまであなたたちの貨物を押収して検査しろとの命令が出ていますので。 Anjir IPC sampai ditahan dong. あなたたちも貨物も解放しますから。この貨物はラフに届けるものではありませんし、カンパニーの特許技術が使われているんですよ。何の権利があって検査するんですか？ Waduh gelut kah? ラフに入港する貨物は全て検査しなければならないと規則で。私たちは入港なんてしていません。ポリ人の襲撃にあったからラフの港に避難せざるを得なかっただけです。 Waduh. まだまだ続きそうだね。 Iya. 結論が出ない言い争いには関わらないようにした方がいい。 Oke. Kalau gue samperin gimana? 何の権利があって艦船を押収するのですか？ Ada IPC kebanyakan sombong sih. Oke lanjut. Sekarang kita ke mana? King Yuan ini? Oh bukan. Siapa itu? 正体の隊長は状況を説明してほしい。 Itu 申し訳ありません。見張りを怠りました。演武典礼を目前に控えた今、最優先すべきはラフの安全と安定の維持だ。 kayak Tingyun ya? Yang siapa sih kalau punya telinga? Kalau yang kayak Fury gitu? Nggak tahu gue di sini apa sih sebutannya? 危険な重罪人を護送するときは精査に収容して着陸することなく優秀国に行くはずだよね。誰が囚人を乗せた船を旅客用の不当に停泊させる許可を出したんだ。隊長のせ Ngapa いではあり pula ません。 ya? ただ主名の施設官が少し熱心だっただけです。 Siapa ini? ロ君、巡察護衛隊の見張りです。
元凶殿の助太刀に感謝を。今回のことは想定外の出来事で、決して体調のせいではありません。ラフで積み替えをするカンパニーの輸送船が到着直前に堀人の襲撃に遭いましてね。主命の施設官が助けに向かい、堀人の強盗を捕らえて船内に収容したんです。Terus? ラフが航行する中域でカンパニーの艦船が堀人に襲われて主命 Tahu の施設官 kedengarannya が彼を kayak 救った。 rumit banget ya. 私も困惑し Kok てい ada ます。 bajak laut juga ya di 主命 sini? の施設官は規則 Anjir に bajak 従 laut い di mana-mana. Jangan-jangan bentar lagi ada One Piece ini. この囚人たちをラフに引き渡したのですが、 Terus? ここ最近数えきれないほどの外角がラフに押し寄せ、精査の航路が大変混雑していることはあなたも知っているでしょう。護送用の精査と航路の完成を待っている間に追い詰められた堀人が突拍子もない行動に出た。それで先ほどのような騒ぎになったというわけです。この囚人たちは即刻優秀国まで護送します。なるほど。本当に気を要する事情があったみたいだね。この件は地高市の治安長に報 Sibuk 告して banget ya kalian. 後始末に協力するよう言っておくよ。どう Oh 後処理するの wow. か当事者たちに聞いた方が新作風にも状況を説明しやすくなるよね。 Terus sekarang gimana? あんた本当に成長したね。 Iya ya, bisa diurus ya. いつきさ Wah ん、 gila. 今は僕をからかってる場合じゃないよ。演武典礼前の選手の安全は張り詰めた糸みたいなもので、一見平穏だけど Anjir lah pakai bahasa peribahasa mulu anjir. さっきやっつけたあいつらは Kan tadi udah disebutin judul namanya. Borisin. Berkepala anjing. あのオオカミの頭をした化け物たち Ya は堀人 ampun. って呼ばれてて、選手と長年敵対してる北条の意味物なんだ。 Abomination of Abundance. Jadi kayak mereka itu antek-anteknya Abundance. 堀人は強い勢力を持っていて、たくさんの世界で略奪を働き、そこに住む人たちを奴隷にしてきた。その被害は宇宙の中外にも匹敵するほどだって言われてる。ここ数年、奴らの動きは昔より落ち着いてたのに、こんなことが起きるなんて。 Wow. さっきの武官は堀人がラフの近くの中域でカンパニーの艦船を襲撃したと言っていたな。 Iya sih. 大統僕もおかしいと思う。もしかしたら Dendaman ya berarti ya. IPC ini emang penjahat anjir. Banyak banget masalah, Cuk. さあ、おしゃべりはこのくらいにしよう。 Oh iya ya 将 benar-benar. 軍にみんなを獅子宮まで連れて行く Siap よう言われ siap てるん siap. だ。 Ayo berangkat もう berangkat 少し berangkat. 話してたかったけど、 Iya ya. Ya gue tahu lu sibuk kok ya emang. Jenderal King Yuan 1 ini emang 気に sibuk なる banget こと sih. もしかして堀人を追おうとしてるの？ Ah, 元凶、うちらの助け Aduh が必 Maret 要？ kayaknya lu baik banget ya pengen nawarin bantuan gue sih. 大丈夫。 Iya. 大したことじゃないから。 Aduh rajin-rajin banget ya kalian ya. その Gila. さっきいた女の子が僕の剣を持って行っちゃったんだ。だから地高市に紛失届を出して取り戻さ Bentar, ないか。 lu nggak kenal jodoh lu sendiri, anjir. Wah parah anjir. あの子もきっとわざとじゃないと思うよ。 Iya parah nih. Tahu. Agak lain ya. いるかもしれないし、探してみたら？ Mau cari dia dulu. とりあえず今は獅子宮に行こう。 Ya udah bantuin dia dulu kasihan nih. あそこまで腕の立つ少女はそういない。きっとすぐに見つかるだろう。 Lu bayangin dia lompat-lompat dari atap ke atap anjir. Kita bisa juga tuh jadi Spider-Man, tapi sayangnya kita di sini nggak bisa lompat. Hah? Ya udah lu Jun. 面倒事が多いですね。 Oh? Kayaknya dia mencurigakan deh. NPC dikasih nama, nah biasanya mencurigakan deh. Itu di mana anjir? Oh, bener ya.
Loh, katanya tadi mau nyari itu dulu pedang. Oh ya udah, suruh ke tempat King Iwan dulu. King Iwan tidak boleh menunggu katanya. 17%. 遠いところよく来てくれた。 Ketua Huayan. いやいや、大したことではない。こちらこそお前さんの出迎えに感謝する。 Suaranya kayak sepuh tuh gue dengar. Halo para sepuh sekalian, kami datang. 将軍、列車のみんなを連れてきたんだけど。あれ、お客さん、もしかしてタイミング悪かった？ Jadi gimana? いや、ちょうどいい時に来てくれた。 Ya, 久しぶりだな。 ya Hisashiburi bana, Hisashiburi dana, nah itu dia. Iya, salam dari Luofu. Gila, itu momen ikonik banget sih. Gila, bagusan ya. 私の夢を見たのか。 Gue serius anjir. Gue serius banget tahu. Itu beneran ngomong salam dari Luofu. Lu bayangin, gila. Gila, ini salam dari Luofu anjir. 紹介しよう。こちらは先週主演 Halo. 将軍カイエン殿だ。 Flaming Heart. Oh gitu. Flaming Heart ya. そうかしこまる必 Dia 要は nggak な jadi い。 itu ya, nggak jadi karakter playable ya. Katanya dia karakter playable, tapi mana nggak jadi. 普通の観光客と何も変わらん。 Tuh, Risado biasanya kayak gini nih, merendah untuk meninggi nih. Biasanya sepuh-sepuh kayak gini emang suka merendah banget sih. カイエン殿は帝宮に仕える将軍であるだけでなく構造師の百夜でもあり軍務はもちろんの Oh, ことあらゆる技巧にも長けている。こうした年配 ini 者は berarti penempa 天 juga 正 jarang 国 ya? でも唯一無 Gitu 二の kah? 存在だ。 Oh, 将軍だろうと百夜だろうとただの肩書きに過ぎない。わしは何度も辞職しているが今は状況が変わったからな。元帥に再び召集され職務に就くしかなかったのだ。 oh gitu. 結局のところは自分のせいだな。長生きすればするほどわしが気に食わないやつも増える。 Kenapa そ suasana うい jadi う suram 連中 begini ら ya? から無理難題を押し付けられるのは避けられないことなんだ。お目にかかれて Ya. 光栄です。カイエン将軍。 Hah? Hah? Kok pada ngomong gini? Maret kita juga ngomong gini Maret. お目にかかれて光栄です。カイエン将軍。 Gue harus ikutan gitu kah? Senang ya, senang bertemu denganmu ya. Harus ngikutin, harus か ngikutin. しこまる必要はないと言っているだろうに。今日のわ Kayaknya し udah は ngomong gitu お dua 前さんた kali ち deh と同 kayak. じラフの客人だ。 Iya kakek, iya puh, nggak usah kakek sepuh, oke. Sepuh jangan ngomong gitu kan udah 2 kali, tapi kita harus menghormati sepuh. Iya benar. ああ、炭鉱殿、美 Lah 月殿。 tadi itu yang nyuri pedangnya King apa jenderalnya King ラ Yun フ tuh. は今回の災いを Siapa sih? Yan King ya? 乗り越えること Siapa は sih でき namanya? る。 Yunli ya itu dia. Aduh kebanyakan nama, Cok. 陰月君の後世が再びラフに戻り Iya 天 itu. 武天霊に参列するとはな。 Oh, aduh. 機会があればお前さんと一杯やりたいものだ。 Tuh, dan Heng tuh. Sesama お sepuh 呼び tuh. とあればいつでも。 Gitu. ところでそこにいる子供は Ini itu jenderal. Siapa sih namanya? Lupa. Yan King ya, Yan King. Anjir nggak dikenalin, Cok. まだ若いから護衛としてそばに置き経験を積ませようと思っている。 Nah, gitu. 今回の演武天礼でもラフ運気軍の代表森人として各来訪者の挑戦を受ける予定だ。 Nah, gitu maksudnya. 実に今日だけでこれほど多くの優秀な若者に出会えるとは Nah, iya sepuh ここ emang. まで来た甲斐があったというものだ。 Ngerti sih gua perasaan lu, Po. Ya emang gitu sih. ああそうだ。年を取ると忘れっぽくなっていかんな。こやつはわしの孫弟子のウンリだ。 Nah, ini dia nih. 君は
Nah, itu yang nyuri itu kan datang sendiri pencurinya. ああ、あなただったんだ。こんやにちは。Ya konnichiwa. なんだ、もう知っているのか。なら紹介する必要は Bukan, なさ bukan そう itu だ kayak, な。 bukan itu sepuh, bukan itu pu, itu pedang. こんなところで会えるなんて、見つけるのにもっと手間がかかると思ってたのに。 Ya, emang sih, 気にな emang る言い方だな。 kebetulan itu emang storynya gitu. さあ、どうやって知り合ったのか、わしに教えてくれ。 Bukan mereka berdua, kita juga, jangan dilupakan こ anjir. の子は星座界で逃げた堀の囚人を鎮圧してくれたんです。それについては先にお礼を言いたい。ありがとう。でも君は現場を離れるとき、ついでに僕の秘 Ayo 見を lu 持っていった balikin よね。 lu. 秘見？ああ、どうして荷物の中に突然剣が増えたのか不思議に思ってたんだけど。 Oh, balikin. あなたのだったんだ。 そうだよ。せっかく再会できたんだし、できれば。それは無理。 Hah? Beli sendiri anjir. 無理。この剣を返してほしいんだよね。それはいいけど、こんな風に簡単には渡せない。戦場で失った剣は戦場で取り戻すのが使命のルールだから。 Si bejir, cok. この剣だ Ah, って同 gila. じ。空を飛んで逃げた堀人を撃つはずだったのに、持ち主が心を乱したせいで翼が折れたトビみたいに標的を見失っちゃった。それに Sepuh ini muridmu 私が kenapa 剣 ya? を取って目標に命中するよう手助けしてなかったら堀人はとっくに逃げてた。 Ini kenapa dia ngomong datar amat ウ ya? ンリさん、君は何も言わずに僕の剣を持っていった。それなのに Aduh, ini gelut antara anak kecil kah? 返すのを拒むなんて、どうしてそんなことができるんだ？ Wah, ini gelut antara anak kecil kah? 所詮この程度なんだ。 Aduh, kita ngapain ya di sini? Nggak tahu, kayaknya gue perlu popcorn deh. Popcorn, mana aku あな perlu たが ini 正 tontonan 々 yang 堂 bagus 々 ini. 私から自分の剣を取り戻せば私だって納得する。 Ah, あなたはそうしなかった。問題を矮小化してみんなの前で適当に剣を返せなんて言って、率直に言うけど、あなたは敵を殺して身を守ってくれる剣に敬意を払ってない。 Aduh. この剣にはふさわしくないと思う。 Ah, tahu ah, gelap, gue nggak tahu. Ini gue diem aja mau makan もし popcorn かして gue 黙 lama. って人のものを持っていくのは泥棒だって教えてもらわなかったの？どうしても剣を使えって言うなら Di sini. 仕方ない。 Pala. 今から Ini yang dimarahin yang ada, lu dimarahin Yukong lu yang ada. Yang bener aja, Cok. それでいい。今日決着をつけよう。私は堀人みたいに簡単に倒せる相手じゃないけど。 King Yuan, sekarang kita tadi mau ngomong apa King Yuan? Saya tidak mau masuk ke dalam ributan mereka, Cok. もうそれ以上喋るな。早く元凶君に謝らんか。 Gua udah closing お nih. じいちゃん、一体どっちの味方なの？ Cican, ya tahu gue pusing anjir, gue pengen makan. Anjir dari tadi gue di sini. おじいちゃんはどっちの味方でもない。 Lah, kenapa lu jadi takut ちょっ juga と nih? した誤解があるだけだ。謝るほどのことではない。使命で剣術と技術の頂点に立つ者は炎輪八王という美名で世に伝わっている。そこに tahu 名 ah, を連 gelap. ねる雲里さんは Saya pusing anjir. 確かに炎の Ya sebenarnya ngapain sih di sini Maret? NPC kah kita? 何が美名だ。どこぞの物好きな奴が運気軍にとって迷惑にしかならない虚名をでっち上げているだけだろう。運力 Iya. 私は海援 Terus との sekarang 話 kita gimana? 客人と雲里さんの旅館の宿泊手続きは Ah, penginapan. Ye, akhirnya. Tiduran, guys. Kita punya kamar kah? 後で時間を見つけてゆっくり話そう。請求列車がラフを危機から救ってくれたことについて Oh. しっかり感謝 Oh を伝え ya. たい。 Ya, terserah deh. Ya. Boleh, そんな boleh. にかしこまらなくていいのに。 Tahu. 何回も感謝してくれてるじゃん。 Terima kasihnya udah berkali-kali, kita juga udah dapat udah dapat
aliansi yang paling tinggi gitu dan lain-lain. Udah bagus 間 itu. が悪い時に来てしまったようだな。 Nggak apa-apa, nggak 3 apa-apa, 人 nggak と apa-apa. も許してくれ。 Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kita masih punya banyak waktu. そんなこ Emang とはあり sih. ません海援将軍 Ya, nggak apa-apa. Kita punya banyak waktu ini. ほれ行ってこい。これを機にしっかり元凶君の誤解を解く Tahun jir, sopan dikit. Kenapa gue jadi ngebelain King ya? Kata gue serah kalian. 確かに誤解は解くべきものであって深めるものじゃない。でもまだ旅館には行かない。レイサお姉ちゃんに会いたいの。ちょうどラフに着いたところで Bengsya. 腰を落ち着かせるために手伝ってくれる人を探してるみたいだから。 Gue masih dendam karena nggak dapet dia. 元凶客人の案内が終わったら私の代わりにもう一度構造市に行ってくれるかいカンパニーの船が襲われて押収されたそうなんだがカンパニーの社員が船にある貨物を取り戻したいと抗議していると Terus sekarang 生 gimana? 族私の代わりに彼らをなだめてくれないかあまり強く出る必要はないただ彼らの権利を侵害するつもりはないとだけ伝えてくれ Iya. 了解将軍。 Intinya gue dianterin ke penginapan dulu kan kita. Adik kecil, ここ halo. に来たのは無駄じゃなかった。シュメイに比べてラフは本当に賑やか。でも剣技に関してはラフの剣士の腕はいま Mau いち。 melawan pentung gue nggak? こんにちは。 Halo. あなたは演武天礼に参加する選手？ Enggak, gue nggak ikut. Tahu. Gue turis. 選手じゃないんだ。かなりの手だれに見えるけど。 Enggak sih, kita cuma 暗記 nonton 軍が doang. 設置した演武台は申請すればよそ者でも上がれるから。 Sibuk, orang あなた sibuk も申し込 biasanya. んでみたら？ Maaf Yunli, gue sibuk orangnya. Flamwell Octet apaan tuh anjir? それは部外者が主命の運気軍と構造市にいる私の兄弟子や姉弟子たちに対する呼び方。 Apaan sih itu? 私もその Tulisannya 人たちも ribet banget. みんなおじいちゃんのもとで職人芸と剣術を学んだの。だから部外者は炎輪八葉って呼ぶのかも。 Oh gitu. でもおじいちゃんの前では呼ばないで。前に言ってたんだ。中身が伴ってない名は人を傷つける。そして無駄な挑戦と争いを生むって。 Jadi kalian benar-benar berkelompok 主 ya? 命の剣士は全軍で勝つことを誇りに思い、 Oh 個人で勝つことは gitu. 良しとしないから。 Berarti mainnya kayak kelompok ya, nggak sendiri-sendiri. 私は用事があるから行かない。 Jangan kecil anjir. 元凶はあんまり Kalian よく思 sama-sama ってない kecil みたい jangan だから ngatain orang kecil anjir. Ya ampun. あなたの言う通り、私は実力で持っていっただけ。奪ったって言われるのはまあいいとして、 Apanya sama aja ya? 泥棒扱いするなんてありえ。それに Nggak tahu gue apa この bedanya. 剣は今主人を恐れてる。自分の剣を大切にするって言っておきながら、それが今どんな状態なのかも分かってないのは Tahu dari 一 mana 体ど lu う dia いうこ takut と sama か。 tuannya? 逆に私が聞きたいくらい。もとも Nggak と tahu sih 彼の gue. 剣を手元に残しておくつもりはなかったし、この機会に返そうと思ってたんだけど、 Loh, 考えが jadi 変わった intinya apa anjir? Tadi katanya mau dibalikin. Ngeliat orangnya kayak gitu nggak jadi. Apa gimana 危険はか maksudnya? わいそうだから手入れをしようと思う。彼がどうぞこんにちはありがとうごめんなさいを言えるようになる Bukannya lu yang harus 剣を ngomong 返す gitu つ ya? もりはない。 Tadi dia ngomong halo sih, tapi kayak そういうことだから。 ya udah sih gak usah marah-marah ke gue. Lo kok ya gue? Tahu anjir. Anjir gue yang berasa dimarahin kok. Tuan-tuan sekalian. 先ほどは元凶が無礼な口を聞いてすまなかったな Aha. いやいや、運理のあの言い方ではど
んなに鈍いやつでも怒るだろう。お前さんはちゃんと弟子を教育できている。若い頃のわしだったらその場で怒って切り捨てていたかもしれんな。 Berarti Huayan kalau dulu lebih agresif lagi 元 ya? 凶君はもうお前さんの悩みを解決することができる。だがウンリは子供のままで剣以外のことに興味を示さない。 Oh gitu 今 kan? 回演武天礼 Oh ya nggak jadi maaf. Ayo lanjut. Yang satu nih. Ayo Maret, kita ngobrol dulu. うちてっきり泉州の将軍ってみんな慶元将軍みたいな感じだと思ってたんだけど、 Maksud lo masih muda, parah. Ngatain sepuh tua, 海 parah. 元将軍ってなんか Tuh kan parah. 痩せてて小さくて風に Wah 吹かれ parah 飛んで anjir っちゃいそうな感じがするでしょ。 parah Maret gue bilangin lu ke muridnya 本当 lu に低級の天将なの？ parah 各 parah 選手は同盟の中でそれぞれ役割があり、得意とすることも違う。低級の将軍だろうと、全員が全員敵陣に突撃して戦うことに長けて tahu いるわけじゃな parah い。 ngatain さっき将軍 tahu ねえ、あんたはおかしいと思わなかった？そもそも泉州人って老衰するの？泉州ではめったにお年寄りを見かけないし、見かけたとしても泉州の外 ya から来た人じゃん。 berarti dia itu orangnya masih orang berumur pendek tapi umurnya 海 gitu 元将 kali 軍は普通のおじいちゃんに見えるんだよね。 atau jangan-jangan あ dia の itu 人本当に ternyata 泉州の将軍なのかな？ tua lagi 当然の疑問だな。海燕将軍ならあそこにいるから直接聞いてみたらどうだ。 hayu lu disuruh tanya langsung やめとく。うち長生きしたいもん。 なら lu 行くぞ。 kira mau diapa-apain 将軍が元凶に俺たちの案内を頼んだのはきっと何か話し合いたいことがあるからだ。 oh iya bener Kok juga udah sih? ayo Hah? Berapa itu ayah? Jam 18.07 Tadi apa? Ayo kita ngobrol sama Yanking 生 sekarang 族さんが送ってくれた報告書か。 Jadi gimana? 将軍、カンパニーを説得しろなんて本当に難題を出してくれたな。 Kalau segitu sih tahu mungkin ujian itu 試練まではいかないかな。分岐軍は戦術を学んだり武芸を極めたりするだけじゃなく、外交紛争を解決したりすることもあるから。 Oh ただ言葉を使った交流はどうしても戦場での武器を使った交流より難しくて、特にカンパニーの人たちはいつもあの手この手を使ってくるから、本当に Emang si 大 IPC 変 itu なんだ。 ngeselin banget Iya 悩むのは一旦置いておいて、とりあえずみんなを旅館に案内するね。 Boleh ayo Saya juga pengen cepat-cepat ke kamar. Katanya di Xianzhou dapat kamar kan? 演武天礼に海燕将軍が参加してくれるのはラフとしても光栄なことだ。しかしただの演武天礼に主命と妖精の将軍2人が同時に来たことを考えると、単に天礼を見ることだけが目的ではないのだろう。海燕将軍、 Kelihatannya itu banget. 今回の来訪は元帥からの命令があったからでは。 Anjir matanya tiba-tiba kebuka cok, kaget gue. 言っただろう。 Ya 今回は ampun. ウンリに世間を見せに来ただけで、 Dede わしはラフの状況に口出しするつもりはない。あの妖精の将軍が何をしようとしているのかについても、 nanti わ lupa. しは何も知らんのだ。 Cetana. 覚えているか？お前さんが就任したばかりの頃、低級の天将の戦場はラフの外だけにあるわけではないといったことを。戦場に出て敵を撃ち、内部のいざこざを解決する。将軍という名に課せられた重さは、その事業をはるかに上回るものだ。あれから随分経ったが、お前さんはよくやっている。だが泉州人にとって長く生きすぎるというのは一種の呪いだ。
犯した過ちは常に闇の中で虎視眈々 Matanya と kayak mau こちら nangis を狙 anjir. っている。そしていつの日かこちらに追いつき飲み込もうとしてくるのだ。ラフで起こったことについて元帥は全て知っている。そして妖精の天撃将軍は、あやつはお前さんに用があってきたのだろうな。 Untuk King Yuan? Wow. だがどうもおかしいな。なぜ彼女はこの場にいないんだ。妖精の天撃将軍は Merlin 雷 Law のよ itu うに siapa 動 sih? き回り先手を取ると言われているのに遅刻するとはあやつらしくない。海燕将軍、それは違います。我らが将軍はすでに到着していますよ。ただお二人も知っての通り、彼女は Oh, Jiao Qiu sama Mozu. セーサーを降りてすぐに用があるから止めるなと言ってどこかに行ってしまったんだ。 Oh, gitu kah? Terus sekarang gimana? Kalau cuma 君 kalian たち doang? が先週妖精の使者 Oh, Yao King itu dari tempatnya si Fei Xiao. Tapi kalau si お二人にお会いできて kalau 光栄です。 si Yunli sama si Huayan itu dari Zooming. 面白い。 Oh. 客人が直接主人を訪ねるのではなく人を使わしてくるとは、一体何を考えとるんだ。あやつが言っていた用とはここに来る以上に大切なことなのか。 Entah apa. 言ってみよう。 Jangan-jangan sake lagi. ラフの林園峡に素晴らしい機関 Pemandangan が増えた spektakuler. と聞いたので、その景色を見に行ったのでしょう。 Oh, 機関か。わしが通訳してや tahu ろう。 nih. Kayaknya ada sesuatu tuh こやつお前 menyindirnya さんに嫌味を言っ halus てる ya. ぞ。海燕将軍ご冗談を。僕は事実を伝えただけに過ぎません。将軍はお二人をお待たせするのは良くないと考え、先に Anjir, gue baru nyadar Mozu lebih tinggi daripada Jiao Qiu, anjir. 十分 Wah, 景色 gila, を Jiao 楽しん Qiu だら pendek amat. こちらに来てお二人に謝罪することでしょう。 Wow. Ternyata dia lebih pendek daripada yang gue kira ya. Clear. Sampo clear, nggak mau sampo ini. Beli yang baru. まずい。分離に剣を返してもらうの忘れてた。 Beli yang baru. Ini bukan. Bukan kan? Ini bukan. Enggak, bukan. Bukan そん gimana? なのダメだよ。どの剣も僕にとっては宝物なんだから。 Ya udah, terus 将 mintanya 軍が止めに gimana? 入ってなかったら、あの偉そうな口を聞く彼女に僕の剣法をちゃんと教えられたのに。 Sabar Yan King, そういえ sabar. ば僕の気のせいかもしれないけど、今日の将軍ってなんかちょっとかしこまってる感じしなかった？ Ya mungkin, soalnya kan ada sepuh juga. Masa ngomongnya aneh-aneh? かしこまってる？そう？ Sungkan gimana? じゃあ僕の考えすぎかもしれないね。 Iya, mungkin lah, 考 terserah. えすぎではない。獅子宮に入って俺は主命からの使者が主命の将軍本人であることに気がついた。ならおそらく妖精からの使者も天撃将軍本人なのだろう。 100% benar. 絶対そうだよ。 Wow, pintar sekali ya Dan Heng, seperti yang bisa それがこの dibilang. 剣の奇妙な点だな。 Kenapa sih emang? 一体何がおかしいの？その人たちだって列車組みたいに将軍からの招待を受けてきたんでしょ？ Gue udah pusing dengan urusan 演 politik 武 nih. 典礼はただの祭りに過ぎない。他の泉州の将軍が2人同時にラフに来たとすれば、そこには何か別の理由があると考えるのが自然だ。彼らは剣木の災いに関する責任を問いに来たのだろう。 Pertanggungjawaban. 責任を問う？ Perasaan kalau emang gitu harusnya kapal lain dari Xianzhou berkumpul nggak sih? Bukannya di sini ada 6 ya? Kok cuma yang datang 2 doang? 責任を問われなきゃいけないの？ Tahu? 単数の反乱も元老の陰謀も
同盟の他の将軍にとってはラフの一方的な言い分にしか聞こえない。しかも要となる証拠が一つ残されているとくれば、彼ら Apa に tuh? ラフが Oh. 長い間抑え込んできたジュカの跡が蘇ったのは紛れもない事実だ。しかしその原因が反物質レギオンの陰謀なのか、ラフ内部の反乱なのか、将軍は本当に巻き込まれただけなのか。 Yang kayak tiba-tiba ada King Yun di dalam di dalam Lawful sendiri kayak nunjukin ada そういった masalah 記念の日は一度 pengkhianatan 燃え上 gak がる sih? となかなか消えないんだ。 Oh. 将軍が俺たちを演武天礼に招待したのもそれを考慮したからだろう。 Iya ya, mungkin. うちって本当にバカだな。つい Sama. 今まで楽しい旅ができると思っちゃった。 Oh, Maret kayaknya hidup kita emang ど gini こに ya. 行っても不安につ Biasa きまとわれるんだ。 Hidup babu anjir. 僕も将軍たちは純粋に典礼を見るために来てくれたんだって思って Aduh, 嬉しかったのに。 gila. Berat banget ya rasanya そうい pikiran. えば今回使命の施設館に同乗してきた男子が一人いて、その人が Hah? ラフの探偵 Siapa 士 tuh? の新しい視点に Alchemist なるって聞 dari いたの。 Diplomatic Zooming. 使命 Master が人を Tungku. 派遣してラフの指定にする。前例がないわけではないが、このタイミングとなると Kenapa? 炭鉱先生の話を聞いて、やっと背後でうごめいてる暗流に気づけたよ。 Gila emang Dan Heng ini kayaknya ahlinya politik, gue gak ngerti anjir, pusing gue, ya Allah. 大きな圧力にさらされてる。それなのに僕は少しも将軍の苦 Gak しみ apa-apa に kok 気づ Yan け King, なか gue った。 juga ngerti. Gue baru datang ke sini tiba-tiba udah dihadapin kayak gini kayak, ah tidak そん palaku. な風に思わないで。大 Tahu. 人たちのことは大人たちが心配すべきことなんだから。それに今の元凶が将軍のために何ができるっていうの？ Tahu, santai aja lah, lu nggak pusing itu. あれ？うちもしかしてまた間違ったこと言っちゃった？ Gitu ya. Udahlah, ahlinya mengobrol sama luar biasa ya. 僕はまだ未熟だから、今すぐ将軍の負担を減らすことは Kesadaran できない。 penuh. Ya nggak apa kok. 将軍から任されたことは何だって精一杯やってみせる。さあ行こう。 Ya, sambil meringankan bebannya King Yuan juga kan. 構造紙に行って Ya, カンパニーの semangat 動きを Yan 処理しない King. と。 Ya, semangat. すごく悩んでるっぽいとこ見ちゃうとやっぱりちょっと不安だよね。ねえ、うちらも一緒 Ya, に mau nggak 構造 ditemenin? 紙 Kita でも juga いい？ lagi banyak acara. Maksudnya lagi free. それはダメだよ。手伝おうとしてくれるのは嬉しいけど、カンパニーの社員は特に Ah, nggak 厄介だ apa-apa, から、 udah biasa. かえって列車に迷惑をかけることになるかもしれないし。 Nggak apa, udah biasa. 安心して。カンパニーの相手なら慣れてるから。 Tahu. 銃の赤心は知ってるよね。 Betul. うちらその中の Tiga. 何人かと関わったことがあるの。 3 apa 4? 3. Betul. Kamu ini emang ahlinya mengobrol ya. 今の褒め言葉じゃないよな。 Emang ahlinya mengobrol. 先生たちが手伝ってくれるっていうなら、僕も断らない。 Yo. 構造紙に行ってカンパニーの人たちに会おう。 Boleh. Kita ke sini. Gue males jalan soalnya. Lari. Mentang-mentang di sini nggak ada lompat, jadi larinya enak. Tapi kan gue males. Jadi kayak udah ada teleport, kenapa saya harus berjalan? Maksudnya? 先習人には理屈が通じないのか？ Hah? Kayaknya gue pernah dengar tuh suara tuh. わかったぞ。これはお前たちのところでいう火事場泥棒だ。ですから今あなたの言う理屈を述べているではありませんか。 Kayaknya gue pernah dengar tuh suara tuh orangnya. Aduh, ternyata orang ini lagi sekot. Lu nggak pernah seperti itu ya? 聞き覚えがある。確か近 Ya, 人攻 kembali 撃いた ke ような。 zaman yang pas saat 天 itu 白地の相手 awal-awal. をするのは今回が初めてじゃない。お前たちの面倒なやり方にはとっく
に慣れてる。だが大っぴらにカンパニーの貨物を奪おうとするの Sampo はさす clear. がにや Ngapain り lo す kasih ぎ gue じゃない samposing? 何度も言ってるだろ。 Abis ini コンテ beli. ナを開けて安全の確認 Iya, を取れ abis れば itu. 解放するんだよ。 Abis selesai お前 beli は耳 minyak が悪いの lo. か、それとも頭が悪いのか。 Oh. ちゃんと Tadi 聞こえ ngomongin て apa いる sih? し頭もはっきりしている。単刀直入に言おう。 Udah lah, コン gelut テ aja ナは kalian. 絶対に開けない。これ以上私の荷物を Ngobrol 返さないと bual-bual いうの mulu. なら、お前たちの将軍に訴状を送りつけるぞ。 Ada mulai. Ada. この野郎、 Ya, 誰が犬だって。 kamu masih ingat saya? お前まだ先週にいた。 Enggak kok. 不幸ってのは本当に重なるものだな。お前にはろくなことが起きない。 Astaga, emang gue terkenal こ banget. れは請求列車のお客様ではありませんか。どうして元気を Halo 列車に anaknya 構造し Yukong. こいつらがトラブルに。 Hmm? はあ、 Halo, それは aduh 私 maaf の nggak 方だ。 kenal. トラブルに遭っているのは Siapa ya? 私。 Siapa ya? Nggak kenal. このカンパニーの人は先生の知り合いみたいだね。 Aha, iya emang gue sedikit berpengalaman dengan orang ini satu. Mau dibuat dia jadi kayak kena mental atau gimana? 僕はカンパニーの抗議に対応するために派遣されてきたんだ。今の状況を Masalah 教 kecil えて sih. もらえる？ああ、主名の施設官がホリジンに襲われたカンパニーの輸送船を助けたことはご存知ですよね。その後、輸送船は知らせを受けた運気軍によって港に誘導され、そこで修理の検査を受けることになったんです。 Jadi intinya, kapal orang ini. Oh, pantesan diserang Borisin. Orang yang punya aja ngeselin, bagus sih. この子から話は聞いてるよ。確かラフを降ろされたんだよね。なんで戻ってきたの？ Bagian anjing menggonggongnya 好きで diceritain 戻 nggak? ってきたわけじゃない。船さえ修理すればこの縁起でもない場所から離れられると思っていたのに、港に入った瞬間運気軍が来て船にあった貨物を全部奪っていったんだ。 奪う？何度も言っていますが、これは安全を確保するための検査です。 Terus sekarang ど gimana? うして構造紙まで連れてきた？それに狡猾そうな職人まで見つけてきて、 Idih, 明らかに So, カンパニーの anjir, 特 So. 許技術を奪おうとしているじゃないか。あのな、遠方から来たお客さん、第一に天白氏は荷物の中に危険な武器らしきものがあることを検出したから安全確認のための検査を要求してるんだ。第二に alah gelut aja dah kalian pusing gue aja dengerin. 納得できないな。たとえ危険な武器があったとしてもラフに運び入れるわけじゃないんだから、お前たちには関係ないだろう。船ですが、エンジンの修理を終わらせ出港するまでに少なくとも数日は港に停泊する必要があるでしょう。検査を通していない危険物を何日もラフの港にとどまらせるわけにはいきません。 Iya juga sih. わかった。安全検査は貨物を分解する必要はなかったよね。 Terus gimana? 必要ない。もともとスキャン検査だけだしな。ただそのスキャンの結果、貨物の中には機械構造のものだけじゃなく生物組織に近い特徴を持つものもあることが分かったんだ。 Macam apa itu? 生物組織？このコンテナの中に生き物が入ってるってこと？ Hewan kah atau apa kah? 具体的な結論は探偵士の確認を待つ必要がある。いずれにしても条例に従うなら俺たちは貨物の一つを開けて検査しなくちゃいけない。でもこの人は特許の機密保持を理由に Waduh, bahaya itu kalau udah makhluk hidup dikandangin, ditaruh di tempat yang itu kayak barang-barang, nggak boleh itu. 生物
対する厳格な取り決めがあります。さらなる検査を拒むというのなら、天白氏としてはあなたを行かせるわけにはいきません。 Tayo いいだろう。この貨物に手を出そうというのなら徹底的にやり合おうじゃないか。私たちが運んでいるのが生物だろうが機械だろうが、お前たちには関係ない。 Ada 天白氏 orang の yang 処理 tidak 手続きに memahami 対してクレーム aturannya guys ya. を入れてやる。スコートさんはすごく頑固みたいだね。説得するのは難しそう。 Mau gue aja? Mau gue カン aja? パニーと真っ向から対立するのは Gue mengajukan diri loh. Gue aja mau nggak? 前に先生がキー人口の紹介を助けてくれたって話は聞いてる。その時のカンパニーの代 Nah, 表者 boleh がスコー tuh. トさんだったんだよね。 Ayo kita deketin Scott 彼 dulu. と交渉した経験があるなら Ya. 申し訳ないけど、 Karena Yan King 今 sudah 回も先生 mengizinkan にお jadi 願い kita しても ya. いいかな。 Boleh lah. 何をこそこそ喋ってるんだ。早く貨物を返せ。 Aham. Jadi gini Scott. Aham. Jadi gini Scott. Alah, nggak tahu gue ngomong apa kali. Dah, bodo amat gue. この人は強く出ればすぐに折れるけど、下手に出ると強気になるタイプだったは Betul. ず。でも一応ルールは守るんだよね。 Oke. そのせい。お前たちが安全規則を持ち出したからには法律の話をしよう。先週同盟スターピースカンパニー貿易共通認識宣言 Perdagangan 第 alias 4条 dan に Epis は dilarang melanggar hak kekayaan lokal sama lain. Oh. あんたの理屈はめちゃくちゃで理解できない。 Salah dong. まず Buat dia merasa tidak nyaman, berikan saran sesuai dengan hukum. Saran. 同盟と機密保持契約を結べば他の人に覗かれる心配はない。 Betul. カンパニーの規則に従い、双方が納得できるような機密保持契約を結ぶことは Jadi tidak perlu itu guys. そうは言ってもお前たちがそれを守るかどうかはわからないだろう。 Anak kau 知 harusnya 的財産 percaya. 権の機密保持を結ぶかどうかはともかくとして、博識学会が作ったテスト用プロトタイプの製造費だけでもお前たちには想像もできないほど高いんだ。何かあったら一生働 Oh, い ini て buat 弁償できないぞ。 intelijensia guild. Gue kenal salah satu orangnya sih. Scott、具体的な金額は出せる？検査後に何か問題があったら列車じゃなくて天白氏が弁償す Nah るか kan ら。 kalah kan lo berdebat aja lo udah. 天白氏はもちろん弁償します。事前に具体的な破損報告書を提出してもらう必要はありますが、 Betul. Mampus tuh. 天白氏の財力を疑っているわけじゃないが、これは金の問題ではないんだ。 Mampus tuh. Yes, gue menang. Gila, gue pinter banget sih. お前たちなかなか口が立つじゃない Oh か。 iyalah. Gue gitu. 安全検査をしたいならできないこともない。ただ数日時間をくれ。何しろ重要なことだからな。 Ye. スコートさんは先延ばし法を使うつもりだね。船の修理が終わるまで先延ばしにすれば検査することができないまま Oh, pinter 君 juga たち lu を Yan 解 King. 放すること Ah, が bisa jadi itu. 法を犯さない限りカンパニーの人だろうと当然自由に出入りできますよ。 Siapa lagi nih? Yunli. 分かっているじゃないか。お前は誰だ？
Nah kan, enggak aja Lingsha aja. Kaget gue. では失礼して自己紹介を。 Oh, 私は ini ラフ Master 探偵士の師弟 Tungku. レイサと言います。 Oh. Apa tuh? 彼女が使命から派遣された新しい師弟だよ。 Oh, dia dari Zooming. 実は構造紙から未知の生物のサンプルが入った貨物がここに留まっているため、探偵士の人間に検査してほしいとの書類が届きまして、ちょうど暇していた私が自ら出向くことにしたというわけです。 Bisa gitu ya? スコートさん、そんなに検査してほしくないというのなら検査はしなくて構いません。 Nah, terus 構い gimana? ませんってどういうこと？ Tahu anjir. 急に話が通じるようになったじゃないか。お前が検査しなくていいというなら、この貨物は持って Nasa 行かせてもらう。 tujuh. 異論？どうして異論があると思うのですか？ただのサンプルでしょ。輸送船に積んである貨物は Loh, kok jadi 全部 gini? そのままで構いません。さっきも言った。ちょっと待って。 Loh. Kok geleng? Apa そう maksudnya? 来なくてはな。ここまで人間の言葉じゃなかった。話が通じるなら、さっきあんなに言い争う必要はなかったじゃないか。エンジンの修理が終わったらすぐにでも出港させてもらおう。船はもちろん出港できますが、貨物はダメですよ。 Lah, 泉州とカンパニーが締結した輸出入契約では、すべての生物製品は外界に危害を及ぼさないと確認できたもの、もしくは活性を失ったものしか出港できないことになっています。 terus? その生物が危害を及ぼすかどうか判断する方法がない以上、活性を失うまで待つしかありません。過去の事例を参考にすると、そうですね、47西暦年だけ待ってもらえれば大丈夫かと。 Bajingan, 47 tahun kalender bintang. Gila, kalau di sini berarti berapa ya tuh? Aduh, Lingsha ini emang mengerikan ya guys. Kalau udah gini dia emang, aduh ini sama aja nih kayaknya, emang nggak bisa dipercaya ini. Mampus ya Scott. Dadah. 大丈夫かと。 Dingin tapi tidak kejam, begitulah kata Lingsha. Waduh, seram sekali. Cuma gila, bukan 47 hari tapi 47 tahun. 元気もある。あと数十年くらいは余裕で生きられるでしょう。 Ada gila, orang berumur panjang itu emang menyeramkan sih. Gila. さすが長命種。嫌味な言い方をする。お前たちは時間という概念を気にしないのかもしれないが、そのせいで生じた1分ごとの損失は天白紙倍で請求するからな。どうやらスコートさんは勝利の瞬間を見届けるまで自分の仕事と人生が続いていくと信じて疑っていないようですね。Awok gelut aja udah. Gila, ngalah kah akhirnya? おいどけ、検査させるんだ。 Nah, akhirnya もういい。状況は十分面倒なことになっている。安全検査をさせてやろう。戻った後、私自ら学士たちに頭を下げて謝れ。 emang lu ahlinya ngejilat sih ya 私 udah. の頭はそのためにあるのだからな。 Awok urusan lu sih. Ya seenggaknya pandai lah 比べればお前など大して面倒じゃない。 wanita itu. Oh iyalah. 調子に乗るんじゃないぞ。この女さえいなければ。 Ye. さっさと検査しろ。 Ye. このお姉さんすごい。 Iya ya. Gila, serem banget sih lebih tepatnya. これが貨物ですか？ Itu kah? 検査で何かあったら本当に賠償金を請求するからな。
Apa tuh? 止めてください。 Hah? Apaan tuh? Kok gerak? Loh? Hah? Lah! Anjir! Itu gua masih tim itu, Cok. Tahu capek gue. Anjir lah, ini masih tim ini. Enggak aja. Weaknessnya sama tuh. 本当に驚きました。 Weaknessnya mirip lah. So-so lah. すっきりした？ Kenapa gua harus itu? Auto lah. Minimal auto, guys. Nah, itu maksud gua. Auto itu emang lebih baik. Udah auto aja yang paling bener emang. Semangat. Alhamdulillah. Waduh. Apa tuh? Apa? Terror gue telah dihapus. Hah? Apa tuh tadi? Howling apa tadi tulisannya? Nggak tahu. Terror gue telah dihapus. Status debug dihapus. Oh itu debug ya termasuk. Anjir, digudama, Cok. Ngerasain kan. Kayak banget. Apalah. Iya. Apalah itu. Katanya serigala. Nah, udah. Gue kira nggak kalah. Itu kalah. Yeay. Jadi ini biologisnya, muatan biologisnya. Buka peti buat kesimpulan. Tahu tempe. Hah? Jadi こうなった以上誰かに責任を押し付けようとするのはやめた方がいい。 tahu tuh parah banget emang. どうしてこれが動き出したのか本当にわからないんだ。琥珀の Kayak orang mau nangis sendiri dia. Ya udah sih. もういいよ結城さん。何人かウーキグを連れてきてくれる。 Tahu biar diperiksa tuh sekalian tuh dah. 天白市まで送ろう。 Angfus. わかりました。さあスコットさん、こちらへどうぞ。 Biar diperiksa. Dah diperiksa ya. 皆さん、軽く調べてみたところ、職人が心配していた通り。 Oh, jadi di dalamnya ada biologis. Ada apa nih emang? Makhluk hidup atau apa gimana? ただ、これが気候なのか生物なのかは Ingenium. 私にもわかりません。 Berarti kayak Inteletrion. これの核の部分は隠語で執権と呼ばれているもの。 Perangkat basah. この機械は何らかの生物の神経を制御する Saraf 術として biologis. 駆動してるんだ。 Jadi pakai saraf. Hah? Kayak otak atau gimana? 少しサンプルを採取して端子たちに分析させれば、この生物組織の出所も判明するでしょう。博識学会はなぜこれほどまでに倫理に反した技術を使うんだ。新たな武器を作るためか。 Tahu parah anjir. いずれにしろ、これがオリジンがこの感染を襲撃した理由かもしれないね。 Kalau soalnya kan ini kayak
apa ini, gue nggak tahu nama senjata IPC yang ini, tapi kayaknya ini ngambil dari stereotip dari Borisi nggak sih, soalnya mirip kayak serigala gitu kayaknya deh. 貨物を開けての検査を嫌がるわけだ。この件は中央市に連絡して判官に判断を委ねよう。 Benda berbahaya anjir. 規則に従うなら危険を及ぼす生物と囚人、それから武器は全部優秀国に収容してちゃんと処理するべきなんだ。何しろあそこはラフで一番安全な場所だからね。 Iya sih. 職人さんも運気軍に Gue 同 ikut 行 nggak? して判官に状況を説明してくれるかな。 Ranking gue kita ikut nggak ke cycling prison itu? カンパニー Terus の sekarang 人は kita 手 gimana? 強いだろうって予想はしてたけど、あそこまでとは思わなかった。 Iya, makasih loh Lingsha, betul. こちらこそ Nona 命を助けてもらったお礼を言わせてください。あなたが剣術に秀でていたおかげで maaf この bukan 大 dia きい tapi 軍 gue. 倒せたんですから。 Nah, ya udah. Emang kalau di story-nya kan 将 dia ya. 軍の従者が優れた腕前の武人だとは聞いていましたがまさか Dia emang masih 元 bocil 凶様 sih. Ya emang tidak disangka dan diduga. Mini. どういう意味？そちらの3人は請求列車からの客人でしょうか。 Aduh, kenapa ya MC gue aneh banget あなた sih. たちがラフを危機から救ったんですね。本当に素晴らしい。 Oh iya, makasih. Emang Subarasi sekali. それほどでも Lihat tuh kan, Maret tiba-tiba jadi merah tuh. まだ時間があるのでせっかくですから Pagi, rasanya ini malam deh. お茶でも飲みませんか。もしよければ Oh, 探偵士の再建に関する皆さんの意見 Minum も聞 teh. かせてください。 bayar nggak? Kayaknya gratis じ ya. ゃあ僕は遠慮 Ya なくお boleh, 願い tapi しよ gue うか pengen な。 ke penginapan, あ gue なた pengen た lihat ち kamar 3 gue 人 ya. も一緒に来てくださいね。 Nah, kita juga diajak ya? Oh, kita juga diajak guys. Oh, kita juga diajak. Hore, diajak. Gua kira nggak diajak. Bentar, ini kayaknya memori gue ya nggak itu deh. Padahal sampai segini aja dulu. Nanti lagi aja. Yeay, pokoknya intinya itu. Nanti lagi.